In Nagaland, a unique experiment is going on. It's called communitization. Over the next 25 minutes, let's travel across Nagaland to find out more about this experiment. Simply put, communitization means handing over to the village level communities those responsibilities which the government was running rather ineffectively before. We are now located at the Losami Kheza Naga village of Phek district. Here the village community, village education committee, including parents of the school children, are contributing their time and effort, labor, towards maintaining the government primary school premises. This example is indicative of how village communities across Nagaland are being motivated towards not only the physical maintenance of schools, but the academic, administrative and financial management and performance of government schools across the state. Ami khan aji itu kam kura laga tu youth khan tu education department te ama khan mon mili kini tu youth khan tu enika social work kuri kini tu student khan ke diye. Itu children park itu khan aro high school laga ground hoile bi tu bacha khan napara laga tu youth khan tu ama khan physical force itu tai khan ke modot kure. Aro exam ahi time te bi tu student khan tu birabole nade. Tu tape recorder ki ki hoile bi tu bosti te exam laga itu youth khan tu sob cooperation di kini youth khan tu control hoa piche te distinction hoile bi itu result hoile tu 90% tok bi tu result tu bhal ulai ase. Tai khan coaching class te bi aro tu tai khan ghor te bohi kini chupchap tai khan itu study SSA para itu poisa di kini education itu bacha khan ke bishi modot kura para ama khan youth khan bi tu free labor itu di kini ama khan mon mili kini itu department ke bishi khushi pai ase. Elementary education, which was communitized in 2002 under the Nagaland Communitization of Public Institutions and Services Act 2002, is the largest and most important sector of government community partnerships in the state. This act involves sharing with the communities the responsibilities for managing institutions and services in the various sectors, including education. The Act has created an education authority through the Village Education Committee, VEC, which are delegated administrative and financial powers for the management of the elementary schools under its jurisdiction. This has, in most cases, created a sense of ownership and belongingness by way of active participation of the community in the management of the school. For majority of the people of Nagaland, community is the focal point of life. Social and community affinity bonds are still strong. Community contributes a lot to the social economic life and the development of the people. Community participation enables the process of building and development. Communitization of elementary education has been a boon to the rural people of Nagaland, especially among the not well-to-do parents of the state. I will ask you one question. In the school. Yes. In short, noun is a naming word. It is a name of person. Person. My name is Soko. I'm reading in class 5. There are 25 students in my class. When you do your study at home, do your parents help you? Yes. They told me to obey my teachers. They used to come and look us. They used to come and guide us. Ami khan VEC khan monthly school tu visit kore. Yearly teachers, parents khan ke meeting kore. Ketiaba ahi kene classroom te bi attend kuri kene master khan keneka bacha khan ke teach kuri ase, etu bi sai. Aru SSA department te thaka khan ahi kene ami khan VC performance keneka ase, ami khan ke tai khan sai. Tu tai khan thik time te taka dibo. Etu delay nakuri kene thik time pra ami khan ke dia karne ami khan laga kam tu success kuri ase. My name is Kyoga. I'm reading class 4. There are 33 students in my class. My parents told me to obey our teachers. Do you like your new school building? Yes. There are 247 students in our school, pre-primary to class 5. Enrollment is increasing year by year. Why? Because this kind of facilities governments provided, like this SSA, midday meal, school free textbook, and school bag to the girl students, etc. Before they appoint cooks for this midday meal, according to our khel wise or colony wise, we used to divide among ourselves, movement group, and then we make roster, and then, like, in every weeks we used to cook thrice in a week. In order to encourage our students, every year we gave them awards to the students, those who got distinction or excellent in the final exam. And then during exam, we women's group, we encourage the mothers not to go to field or to do other works, but to stay at home and then help our children, and then to help them, to teach them. Though some of them, they cannot teach their children also, they can pray for them and encourage them. And then most of the women, they used to cooperate with us. The performance are much better, and then distinction and excellence, and then most of the students are getting first and then second class. Midday meal para etu ghor tu di ase aru etu para etu ghor tu banai di ase. Their contribution is site leveling and collection of stone like that from the down river. Timber for construction they are carrying from the jungle, and bamboo, thatch like this. Use of locally available materials is being encouraged, making sure proper materials are used, and to educate the community on the ethical and technical issues of building, ensuring longevity of assets. For the last 2 years, result is more than 80%. And this year also, 88.2%. Toppers 24. What is the reason for this good result, academic result? That means regular class, teachers' dedication, sincerity, love and affection to the students. This is a kind of cultural education. Who teaches? That's mothers community. Takhan ke gana shikai dia moi. Tu gana tu ki la ase? Gana tu greeting, welcome aro blessing etu la gana gai ase. Etu duet kora bi aro quartet aro dance na. Etu. Ami khan bosti te board exam, class 4 board exam te top 10 result te ami khan seven manu ulaise last years. Aru classroom bana laga, ghor bana laga, etu khan four room dia laga aat room bana loise. Etu para ami khan ke bonus. Local te khuri etu khan ki ki pabo pare, etu khan sob bosti khan para dise, free of cost para. Aro ghor bana khan free labor, labor charge nakuri kene ami khan free labor kura para bana loise. Moi bi etu basic training jai kena etu bacha khan kinika hikai kena etu dangor sab banabo, etu training loi kena etu bacha khan ke bi hikai diye. Aro baba ama khan ke bi ghor ghor jai kena na etu hikai di kena exam di time te na baba ama khan tu kheti na jai kena morning te hoile bi evening te hoile bi etu thik thak bhat sat banai dibo. No work, no pay tu hoile ami khan VC resolution te ase. Etu ami khan emphasize kore. Hoile bi itya tak tu hoile ami khan laga teachers khan ekdom bhal kuri kini tai khan laga kam te chuli ase. Itya ami khan school duita te seven teachers te two district award pai kini ami khan ke madad kuri ase. To tai khan karne ami khan bishi khushi pai kini ase. SSA khan audit every year ahi jai. To tai khan ami khan ke nagale. Hoile bi tai khan ami khan hi kinaka kurile bhal para kam chulibo itu hi hikai. To hisab para ami khan bi ekdom khushi kuri kine kam tu kure. Poila ami khan SSA napa agete high school aro primary school khan pale hoile bi napare kine thaka time te thik time te SSA introduce kuri kine itu para taka dia karne ami khan ekdom khushi pai kine aji SSA fund aha laga itu taka para kam nakurile tu next time ine